Bru Daily News nai tongnai joto takhu mkhu mma mpha, ano phaiyong rao no songther ang khakchangmo hambai mai phai ou. Tini yo chung kaukma sung ye khnalaima le, chini Bru khathoimungma ni deing yo rchamung skangthaoh raisanai, album dei khe ye skangthaoh rchamung wo record khe ye raisanai bai chung salai nai. Bini mmung le ang sasi ya, bini mkhu deing yo khe ye taoh wo chung khnalai nai bung bai. Chini Bru Daily News wo nung tini yo, nini samung bangma tongmo ni bsing yo nung phaiphi mai bo ye, le khakchangmo ma sa di. Ang bo khakchang ha, tini bodeima jora kaham ang no ri mi, khe ang bodeima jora rao waiha bo mai ya khou. Arpho tini, bo jora kaham rao no thuhmai nai man bo panda wo, bo Bru Daily News bai entertainment sing yo ang no, jora rimo rao le, mane, ang choungmai ya ma, dei khe ma tong ou ang, khakchang. Kau khe buskang kau sunglaima kau chung thannglai nai. Khe, ta khe taoh wo chung sunglaima khe, ata nini nung no sningmungma, saikho bai sa khe intro pho no ha, nung no sningmungma sisa chung no sa kha. Aini mmung khe Bita Msa. Aini nickname hing ye saikau bai samo, abo dei nickname rao le kroi. Mami aini mmung khe Baram, bo nickname khe nai pho tre nang ya. Khe skangthaoh aini ang tongbimo para khe Jampui Haduma ni Sabual para wo se tongphai ou ang. Khe abo ni yakgu khe jang harong wo sekhlai phai ye, ro Khakchangkhumba High School, boro wo ang, office wo clerk khe tang tong ou, khe superintendent khe tang tong ou. Akhe, ro Tongphang para, taoh khe, skang phuh wo khe Adibasi hing ou, ro para wo no taoh le tongphigra. Khe, abo ni khui ye mondoli dei khe nai rao wo khe tre, social worker dei hinai, Central YBA dei pho no ang tangbi phai ha, dei khe je maimo jora wo, ba tin bo. Khe, ada nini qualification le bsa? Ang khe, lekha poremo se bukcho bukcho ong tha mi. Purbe phuh khe ang tei pho introduction ang sasing yang tha. Aini mmung khe skam mmung keha samai singphi tha mi. David Lalngilnei ya se aini mmung khe. Bo se achusong khe David pho hing rungphi ya khe Bita no ong tha. Hing khe abo chini kau bai mmung phala ma maiphi ya pho, abo je Bita hing ye reingmo jora, abo Lalngilnei ya hing ye, abo no pho no lasing phi ya. Khe abo to ang lasing pho no mchuthaih ya bo ye. Bita jora wo no ang khe ye, ang matric exam ripai khe, uchih aini document no pah khuiphi ye, uchih taoh bo Bita hingmo mmungma bai khe ang uchih exam khe phi ye. Abo dei baluh dei, baluh dei, ling hoihmo bai par baluh dei, la baluh dei, taoh khe, BA le pai ha. Khe taoh wo B.Ed khe tong ou second semester wo. Master ongphi ya pho, ar khe tong se ha jepho. Jepho computer rao pho no ang snung bi ou, bo sinoima, course pai ri ye snung no. Typing rao abo dei khe no ang snung phai ou. Mane o, mane snungmo no to je chrai phuh snungma mangwi ya ba snungmo le je sa thoi ye thanng ya ha hing ye se snungma to tong ba khe. Abo ni snungmo no to kathangmai ya, ongmo ta khe to bo snungma tong, tongmo kau ma na. Khe, to bini biography rao chung no sa kha ha, khe to chung chih sunglaima kau thanngphi na. Khe, ta khe taoh wo nang ni, mane family yo le, nung bo khubsi so tongphi? Chung khe achai ye joma wo khunoi se, aini bahanao khe kái ye, o, Jampui Jola jila no thanng ha. Khe aini bsayouh keha tong ou, aini khuri hih tong ou. Khe taoh wo amung keha chung bai loge tong ou, joma wo bo nouhkhong wo chung tongnaima le khrouhbroi no ha. Tong jora wo. Khe chung taoh wo main sunglaima kau bai taoh thanng sna. Khe bo nung keha phola ni kau bai yo nung rchamung tuisa ye Bru ni bo panda wo nung tuisa ye, abo le bung ching yo nung bo ma le tuisa. Poila wo khe ang Agartala radio station wo 1993 wo ang thanng ye gan rchah ou. Bo se regular artist, permanent artist ni hisab wo ya. Abo no ungraded artist de hing phi ha, abo dei khe khna. Gan tangnoi ang thanng rchah ou. Akhe aini loge wo ang rchahpaimo ni loge wo Reverend Dokhina taoh wo thoi ye thanngnai bini khuri hih. Bung pho no thoi ye thanng ha. Bung no keha tinang ye chung abo dei khe rchahmani yakgu khe, 2001 wo khe recording khe phi ou Dergang Juaing rao ni loge wo. Hing khe album pura khe ang thanng khemo le 2003 yo Aizawl wo ang thanng ye Upa Sanglian thanng ani nouh wo no tong ye no ang khe ou bung bai khe. Khe bo nung rchahmung songkho le samo wo le, nung le keha, nung le keha nai mane mondoli dei jang ha, tre tre samung man di khe sponsor khe nai rao le tong. Sponsor ang prothom le ang mai ya. Aini rangkhou poicha boro beton pho no bang ya, khakchang sing rimo sa chouh no, abo ni bsing yo ting phija ye. Bo lama no hing, ang rung mi simi ong ya mani. Bo se skang hing phi ye beno phnuh sing khe chini juaing bangma talent tongnai rao no bo lama phnuh ni hing ye se ang khakamo bai khe se ang thanng ou. Khe abo ni loge wo Kchusoyang no bajuanaima hing ye, abo khaphang aini thing yo bari khe tong ou. Khe abo dei no tini jora wo recording pho ang 21 song kahai ni. Khe being no ang sponsor khemo pho no 15 brouh no ang sponsor khe ha, group lasing ye. Video rao ong khe nini audio abo dei khe ang khe ri phi ou, ong khe 23 song ni khui ye ang keha ang sponsor khemo brouhha bai pho ang rchahphi ha, bung bai pho. Hing khe aini prothom rchahmung khe Moito Kulo Khakhommo Rtuh Ye hingmo abo aini ang phaiyong le moka, soikhouhmo gan no se ang rchah ou. Khe ang compose, ang nije pho compose khe ou. Ang compose khemo khe tini jora wo ang tuke ye nai mi, 33 kau ang compose khemo. Khnathao de khnathao de le si ya, jepho Isor bai khe je khaphang wo sikhouh ri ye soi, ang soikhouh maimo, abo dei khe. Hing khe taoh buskang wo tre tang ha compose khe tongmo tong ou, Christmas ni gan bo ye, Christmas souhphai khe khnanai hing asa khe ou. Taoh chung no sa khnari ha, bung nini rchahmung dei yo bung ni je ma khe di bung khe sa phaimo. Hing khe abo dei ma rao chung no taoh sa khnari ha. Khe taoh chung chih tre sungnai ma kau thanng phi na. Nung skang thaoh recording khe ye, keha skang thaoh record khe ye rchahmung hingmo ma le, abo mung le tma phi khe mphuh bo si so le khe. Abo taoh samo no, 2003 yo khe, Juaing ni Sal hing ye ang keha album khe, mmung wo khe ye thanng mi. Taoh bo skam ni, Tlang Nuam, Thakthing beng wo ang thanng ka ye, Upa Sanglian thanng a hing ou, bung singer se skam ni, betha khe ye spiritual brouh. Bini thing yo thanng ye taoh abo samo Moito Kulo Khakhommo Rtuh Ye Berai Nai Mi hingmo abo gan no ang prothom rchah ou. Aro bini studio ang prothom record khemo hana. Khe abo khepai khe to aro wo waiha bai tang skuh record khemo ba. Khe abo no no arphuh aro le prothom ang record khemo le abo no, abo rchahmung. 2003 rao ching yo bodeima keha jati ni rchahmung dei yo hama kanma kau bai khe ye, baisa mi hing ye, chung no sa khnari ha. Khe taoh wo chung tre sunglai ma kau thanng phi nai tre, bangma chung sunglai ma tong ou. Bo daily news nai tongnai rao yaphang ching chudoh thaoh ye, nai nai hing ye nrao no palma sai ou. Akhe taoh wo chung sunglai phi nai, nini taoh khe taoh wo, mane nung rchahmung, taoh khe taoh wo nung banangmo ma le tma jama? Taoh ang banangmo khe, ma tang bo chini bsamung bai khe gothemo mare nung ha. Mmung khe uang phahmo kroi ni dai Christian dialogue hing khe tong ou. Arphuh ang sole Christian dialogue le hing le mchu thaih ya. Ang bodei khe khe tong mi, mane Christian, Bru Christian rchah bsamung hing khe tong mi. Abo taoh wo tong ou Christmas ni rchahmung bo ye ang recording khe ya khou. Hing khe ang saoh le record pho no khe mani ya, mami group ni ma tang ba. Hing khe ang le skang hing nai hangmo dei tre le richah ye ang album rao khemo le ang naihingmo le bang kroi kha. Being bai le hing yag ou, ata nung pho richah di, mama kma nini le gan thaoh phi tang kma ha, abo dei no sa ou arpho. Abo dei khe ya mani ang tre juaing rao no khakari mchumo ni baoh panda wo ang compose khe ye abo gan rao no, hing khe brang compose khemo rao tong khe, abo rao no ang brao no recording khe ri mo lama no se ang naisuh sinai ha hing ye. Abo jila no se nai thanng mi. Abo dei no taoh buskang wo khe ri ma rao pho no tong tongpai ou. Taoh wo chung no sakhnari ha, mane nini, akhe taoh wo ni gan rao, taoh wo chung no sakhnari ha. Khe taoh wo chung chih sung ma le nini buskang ni gan, mane saikau bai sa khe upcoming no ha, abo ma le tongmo rao tong khe abo sa. Tong ou pho no hingmai ou. Bo se taoh samo recording no ang khe ya khou. Rchahmung le soikhouhpaimo pho no tong ha, music track rao pho no khepaimo tong ou. Bo se tei sa dei houhgra pho no saphi ha, 43 years kaphi thanng mi. Khe youngster bangma talented rchah ni krung krung pho khe nuhphi ou. Hing khe brao rao no se ang khe le khe ri mchu tong ou. Arpho paithaohmo hing ye keha suh le khe le khe nang chu tong khou nang. Abo chung chih tre sunglai ma kho se thanng phi sna. Khe taoh wo bo gospel ni rchahmung dei yo, join bajar bangma khabahcha tongnai tongnai, abo rao no le nung mungha suh kaukti rimaimo le nini khe le nini thing yo le kma. Ang kaukti ri mchumo tong ou, arpho ang asuh kaukti ri mani sisouhmo brouh le ong le ong ya na. Are pho je gospel recording ba gospel ni rchah, bodei khe rchah ye Isor no baju mchumo khaphang tongnai rao le baju di, ma mi sing khe regret ong nai ya. Abo gospel rchahmo bai tini yo bangma, kma hing nai khakchangmo mai ma tong ou. Khe jodi se rchah mchu phi pho rangkho poicha nangmo tong ou. Hing khe nini bangma lama siyama pho tongmai ou. Bo se abo dei ma rao jodi tong mi sing khe, full sponsor se ongphi ya pho sasunoi le nangkhruhmai ou. Ma mi sing khe khaka tongnai rao no le ang le khaka khruh ou. Abo ong mi bodei rao wo khaukchui ye tongnai rao le ang bai krung di. Khe ang bai krunglai ye ang kasouhmai ya ongphi nang pho no ang, brao ni baoh ye ang muhkhang phahnai sleh ya, being thing yo, mane sponsor se ma pho ang sleh ya. Ma mi sing khe brang khaka no souhplung khe man baoh panda wo aini choungmo pho no tong ou. Abo baoh ye je khaka tongnai rao le, je khe pho khapho kamo no souhplung khe man baoh panda sa le kcheh mchu. Ma mi gospel rchahmo rao le, prothom wo le Isor no brom tingmo ba, yak wo Isor brom pherao ye tingmo phuh wo le, sasaoh choungmai yama brom maiphi ou hing ye abo muha le ang kcheh chu na. Taoh chung no sakhnari ha je, takhe taoh wo join bajar kaham rao, talent mang thanngnai rao, jang bo kolam thaoh bai di yo khe ye rchahmung je rchah mchunai na. Mane jang chini ata no contact khe mai ou hing ye, je bo samo ha. Ang khe bo video ni link ni tola wo ang bini number pho ang nang no ri nai. Je mchunai le nang no contact khe ye, kau ma sung nai de, kau tila nai de, bung bini thing yo nang khe nai. Bo pho khakchang sung ha se keha bung pho jati ni haba karon ni hing ye choung ye, rai ni ham ye, bodei ma kau ma sam se. Khe taoh le chung chih kau ma sung ma kau khe phi na. Bo khe tini ni chini program le kathamo khong so, ami si khe kau bangma chung salai phai ha, boro chung kau khnathao khnathao no chung khna le phai ha, ani pho somoi, bini pho no somoi kom bo ye, tini yo khe bo program le kathamo no khe nai, bo kauthai ha sung ye no, nrao nai tongnai rao no, naimo nai no, taoh sisa naithao ye, bo video kathamo ha ni nai ni hing ye, sa ma kcheh phi ou. Khe tamo chung sunglai khe ma le, nung chini Tripurasa phung thou, chini Bru jati no phung thou, nini dei yo nung keha message ri mchumo rao le tong de kho? Message ri mchumo le bodei se, mang mi chung purthimbi yo phai khe, purthimbi yo je mungha le chung ong naima nang ou. Prothom wo ang nangmo. Abo ongmo dei ang khe keha literature no bisi khakao. Poremo rao chuphi ya pho. Ang tre Tripurasa kma kma pah no le ang sasing si ya mani. Chung abo Tripurasa manang ni hall ni bo pho no nangmo le ong khna. Arpho ang bisi samchumo khe chini jati ni juaing rao no. Chung je mungha le nini khathoimol wo de, akhe khathoimol khui ye nini purthim ni ma hinai tangtui tongmungma, abo dei man baoh panda wo pho je mungha jora wo le chung jati ni bo ye chuhmo ma, tangkhouh khuinaima, chung abo no challenge khe naima ang mchu ou. Hing khe literature tuisa naima ni baoh panda wo tini yo rchahmung pho keha literature wo se boho klái sing ou. Abo mo dei chung rchahmung no tuisa dei no, soimung no pho chung taohsa juaing rao saohthaih na ma hing ou. Mang mi ang pho keha rchahmung jila no naisuh ye ang hingphai ha. Bosi gbangma ang hingphai ha. Ang bosi chra kaya phaskang bosi 14 kaphon ching yo se ang bo lama hingsa phai ou. Khe hingsa phaimo ni tini jora wo ang ongphai ha. Hing khe taoh wo khe ang naisuh phimo khe soimung pho ang soi tong ou taoh wo. Mang mi abo pho ang rung mi simi ya, just ang nuh choungmo, aini choungmo no ang soi mi se, abo bo no abo boi ni mmung pho ang taoh buskang baihkhouh ri nai, next bo, bosi kta rao wo le ang choung ou, asa ou baihkhouh nai. Ang nuhmo purthimbi hing ye ang soi mi. Abo le keha ni story abo ya, aini choungmo. Mang mi hing sing khe abo chini literature no taha soimung kroi jodi sing khe literature se kroi ba. Abo bo abo soimung no chung thih khe mai man baoh panda wo hing ye abo dei khe ang soi ti mi. Khe abo lama no chung juaing rao pho betha hing na, khe soimung thihma no chung nai na. Mang hing sing khe, chini Kaubru chung soimo taha chung care khe nang ou. Literature develop ong thanngnai rao le, brao le je jat khe soi pho kau kroi. Taoh sai rao pho EXTREME, extreme. Ongmo no pho XTREME, extreme. Himba soi ou. Arpho brao le literature develop ong souhlai ye, brao le ma tang thanngmo bo ye, brao le abo ong kau se. Abo dei khe chung choung sa ye, taoh kau wo, phainai hingmo rao wo, nai hingmo zaga rao nai thai ya chouh khe khe, phainai khe khe na. Khe bangma chung bchi sao lamai yang nai, abo dei ma ong ya mani soimung gothemo no chung khe naima. Hing khe nini jesuh, chini ma hinai boimung chaya mano bu, chung khui ye tre keha ni baoh panda wo problem ong ya ma, problem ongnaiha ong ya tongnaima ni baoh panda wo chung saohthaih ma khe ang ma sa ou. Khe taoh sa dei, richahmung gospel phongthou, gospel ya phongthou, chung khe nai se, chung no jati being bai si yagmo ma le bodei ma rong se si ou. Khe tei sa dei soimung boi bang khe se being chung no si nai. Khe chung pho literature wo tre churuh churuh khe ong nai hing ye ang asa khe ou. Are ong mi aini chaihmungma le bo no, ong khe purthimbi yo chung phai khe, muha ya muha jora wo le chung, mane jati ni baoh ye, khe khathoimul ong khe bo khathoimul dei yo chung tangkhouh khui naima, bo no muha le ang sak chaih mchu kau ha na. Taoh wo chung no kau ma khnathaoma rao, khe Monirang chung no keha message rimo chung khnalai ha. Khe nang boro Bru Daily News nai tongnai rao, boro tong ye nang naiphimo ye nang no pho no khakchangmo sa ye, bo program le ang no pai ri ha, joto no khakchang.